Билэбин ийэ тылым илбиһэ бэл диэтэр, хагдарыйбыт да маһы хаттаан көҕөрдөрүн. Тылыгар көрөбүн саха ууһуур тэнийэр үйэлэргэ баар буолар өлбөт өрөгөйүн. Ити курдук Моисей Ефимов кынаттаах хомуһуннаах тылларынан бүгүҥҥү биэриибин аан тыл оҥостон туран саҕалыыбын. Эфиргэ толкуйда, оонньоо, кыай биэриэ студияҕа Лев Колесов Үтүө күҥҥэ! Муус устарый 16 күнэ, неделя күнэ, субуота буонна бу түгэҥҥэ күөх экраҥҥа күндү көрөөччүлэрбитин буоларын курдук субуота күн күн оройугар эһигини түмэ тардабыт. Бүгүн биһиги бүгүн дьэ биэтэк иннинээҕи оонньуубутун саҕалыыр түһүмэхпит саҕаланнаҕа буоллун, бастакы оонньуубутун дьэ үчүгэйдик көрүҥ диэн баргытын ыҥырабыт. Ол курдук бу дьыл устата барыта сүрбэттэн тахса биэрии тахсан, онно сүүмэрдээһиҥҥэ республика бары муннуктарыттан Онус кылаас үөрэнээччилэрэ кэлэн билиилэрин тургутан көрдүлэр, оонньуу түһүлгэтигэр ким киэҥ билиилээҕин көрдөрдө. Ону таһынан биэһин тыһыынчаттан тахса ыйытыыны биһиги бу дьыл устата биэрдибит, өссө даҕаны биэриэхпит турдаҕа. Онон дьэ бу ыйытыыларга хорудахтарга сүрдээх үчүгэй хоруйдары биэрэннэр элбэх билиини да иҥэрдэхтэрэ, бэйэлэрэ да иҥэринэн бардахтара. Онон бүгүн биһиги түөрт команда, аҕыс команда биһиги оонньуубутугар киирбиттэрин, кимнээх киирбиттэрин билиһиннэрэбин. Ол курдук Дьокуускай куорат Саха гимназиятын хамаандата Хатан хамаанда киирбиттэрэ. Хамаҕыттатааҕы Саха-француз лицейин хамаандата Дьулуур хамаанда. Ону таһынан Бэрдьигэстээх улуустааҕы гимназиятыттан Горнай улуустан Төлөн хамаанда кэлбитэ. Алексей Фатын сүгэр Уус Алдан Мүрүтээҕи уолаттар гимназиялара Уолан хамаанда. Чурапчы улууһун Төлө орто оскуолатын хамаандата Өрүөллэр уолаттар кэлэн ньообуттара. Авсентий Егорович Мординов аатын сүгэр Тааттатааҕы лицей хамаандата Тааттаана хамаанда кыргыттара кэлэн кыттыбыттара. Горнай улууһун Маҕарас орто оскуолатын хамаандата Одуну кыымнара уонна Семен Петрович Данилов аатын сүгэр Горнай улууһун Бэрдьигэстээх орто оскуолата Бэрдьигэс хамаандата. Бу бары биэтэк иннинээҕи оонньууга киирбиттэрэ. Онон дьэ бу аҕыс хамаанда бу биэтэк иннинээҕи оонньууга киирэннэр муҥутуур кыайыылаах иһин биир үктэли оҥоруохтара. Онон дьэ хайа хамаанда биһиги оонньуубут кыайыылааҕынан тахсарын уонна саамай сүрүн бириэспитин биһиги бэдэр мэйилээх хамаандабыт аатын ааттаныаҕай Ону биһиги оонньуубутун кытта тэҥҥэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Уонна бүгүҥҥү бу биэтэк иннинээҕи оонньуубут бастакы түһүлгэтин саҕалаабытахпыт буоллун уонна хамаандаларбытын кытта билсэбит. Бастатан туран бүгүн биһиэхэ Дьулуур хамаанда кэллэ. Дьулуур хамаанданы уруйдубут ытыс тыаһын бэлэхтибит. Дьулус Беляев, Ая Жиркова уонна Эркин Дьяконов. Бу Дьулуур хамаанда. Нам улууһун Саха француз лицейин Дьулуур хамаандата Дьокуускай куорат Айыы кыһатын Мохсоҕоллор уонна Таатта улууһун Тыараһа орто оскуолатын Өркөн хамаандаларын куоһаран бэйэтэ кининээҕи сүүмэрдиир оонньууга киирдэ. Дьулуур хамаандаҕа кыайыыга дьулууру! Дьулуур хамаанданы утары бүгүн оонньуохтара Хатан диэн ааттаах хамаанда уолаттары кытта эмиэ билсиэҕиҥ. Егор Садовников, Михаил Борисов уонна Александр Слепцов. Бу Хатан хамаандалар. Дьокуускай куорат Саха гимназиятын Хатан хамаандата Хаҥалас улууһун Өктөм лицейин Аргылай хамаандатын уонна Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх орто оскуолатын ырааҕынан хаалларан полуфиналга киирдэ. Хатан хамаандаҕа бүгүн ситиһиилээх оонньууну баҕарыаҕын. Дьэ, ити курдук бүгүн оонньуубут кыттааччыларын кытта билистибит. Ити бүгүн икки биэтэк иннинэ оонньууга киирбит хамаандалар үһүс төгүлүн төхтүрүйэн туран кэлэн тураллар. Онон хайыы үйэ уопутурбут, биһиги студиябытын салгынынан тыыммыт, үчүгэйдик билбит оҕолор дьарааһа үчүгэй оонньууну көрдөрөллөр буолуо диэн эрэнэбит. Онон биһигини кытары бииргэ буоларгыт ыҥырабын. Өссө төгүл үтүө күнүнэн оҕолор. Оонньууга бэлэмҥит. Араһаттан бэлэмнэнэн ахан кэллэххит буолуо. Онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Биһиги бастакы түһүмэҕи арыйабыт, саҕалыыбыт. Муус устайы сүрбэ үһүс күнүгэр ити курдук төлөн онно уола хамаанда кыттыахтара. Онтон бүгүн биһиги бастакы түһүмэҕи саҕалаатыбыт. Уонна бастакы түһүмэхпит буоларын курдук биһиги эмиэ тылларбытын таайаһан буолуоҕа, онон чораннарбытын үчүгэйдик тутан турабыт. Тахсыбытын кэннэ көрөн баран биирдэ баттыыбыт. Үчүгэйдик бэлэмнэниҥ. Бастакы тылы болҕойуҥ. Эрэ. Хатан командабат тыр. Моҕой. Хатан командалар моҕой диэн хоруйдууллар. Ол тыр билэһэтту. Үчүгэй толкуйдааһын кэнниттэн моҕой диэн таһаараллар, билигин көрөҕүҥ, хоруйбут сөп тусыһа дуу? Хоруйбутун баһалыста таһарын көрдөрүөҥ эрэ. Саамай сөп, онон биир балл эбилиннэ. Эҕэрдэлээн кэбиһэҕин. Дьэ, бастакы балл ити курдук эһиэхэ хатаннарга билиннэ. Аны иккис тылбытын көрөбүт. Дьара билигин аан бастаан эмиэ эһиги баттаатыгы хатаннар. Хардаҕас. Хардаҕас дииллэр. Дьара хорйбутун көрөҕүҥ эрэ. Самай сөп, онон не баар эбиллэр. Билигин аны үһүс тылбытыгар салгы барабыт. Көрөбүт, толкуйдуубут. Олох сэрэнэн-сэрэнэн дьулуур хамаанда баттаата. Дьара туох дьэ хоруйдубутуй? Бүргэс. Бүргэс диэн тыл этэллэр. Көрөҕүн эрэ. Бүргэс диэн бассар духуохту. Саамай сөп, онон биир балл эһиэхэ дьулуур хамаандаҕа билиннэ. Арида сэргэ хостук унньубут, салгы билигин төрдүс тылбытын көрөбүт. Арида устук остыл быһылаах. Тон училыта духо хараха көстөн турар болу, хартысканын үчүгэйдик көрүҥ, сахалыты туох диэн болай. Дьэрэ тылдьыкка уһурларынан сотуҥ уоҕа ата хаптаҕайын кытта холбоһор сирэ туох буоларый? Дьэрэ хоруйдуубут. Халыы киһи чааһа. Биир, икки, үс, хоруй суох. Туох эмэ диэн холбуур бар дуу? Эһиэхэ хоох эмиэ. Дьэрэ көрүҥ эрэ туох диэн буолуохтаах эбитий бу сохтон уоҕа атахтан хаптаҕайын кытта холбоһор сирэ бэрбээкэй диэн буолуохтаах. Хомойуох иһин кимиэхэ да баал эбиллибэт. Дьэ билигин ити музыка тоҕун аһа бытаарарый кырытык хомула түһүөҥ эрэ. Бэһис хоруйу көрөбүт. Тылбыт. Дьэрэ, уолаттар. Бүүчээн. Бэрт эрэллээхтик хоруйдууллар. Көрүҥ эрэ бүүчээн диэн тахсарын суоҕун. Бүүчээн диэн саамай сөп буолар. Маладьыастар биир балл эмиэ эһиэхэ билиннэ. Салгыы ыытан иһэбит. Тэтимнээх оҕустук ыытыахха. Бастакы түһүмэхпит эрий да бытаарар гынна. Биир, икки, үс хоруйбут суох, кыра кыра-кыра туохтарый тэри көрүҥ эрэ. Киргэлэй таҥас. Чары хоруйбутун көрүөҕүҥ туох диэн буолуохтааҕый? Бытырыыс диэн буолуохтаах эбит этэ. Дьааны билигин бэйэтэ да икки тыл хаалла, аны кэлэр тылбытын көрөбүт. Атыннык туох дииллэрий? Эһиги нуччалыттан сахатыллыбыт тылын билиэххитин сөп. Сахалыта. Бастакы тиэмэхпит олох уустук оҕус буолаар гынна быһылаах. Дьигинэн эһиэхэ тыын ыларгытыгар эрэ сөптөөх хоруй буолуохтаахтар этэ. Көрүөҕүҥ хоруйу, хоруй арааһа хоруй суох быһыылаах. Онон дьэ таһарын көрдөрүөҕүҥ, дабархай диэн буолуохтаах этэ. Ким да таайбата. Билигин ахсыс тылбытын көрөбүт. Баттыллар, хатаннар. Бөтөс диэн да? Бөтөс. Пик. Бөтөс диэн тылы таһаарар эбиккитти. Көрүҥ эрэ, хоруйгут туох диэн булуохтааҕый? Өргөс диэн буолуохтаах этэ. Хомойуох иһин, сыыһа. Чэ, доҕоттор, билигин билигин ити бастакы түһүмэхпитин түмүктүөхүҥ. Иккэл аны иккис биир тыл хабыт эбит. Көрөбүт. Дьулурдар. Баттыллар, дьулурдар сүһүөх дииллэр, хоруйбутун көрүөҕүҥ эрэ баһаалыста. Сүһүөх диэн буолар эбит. Сордоон муҥнаан бастакы түһүмэхпитин арый даҕаны ыйытыыга хоруйга даҕаны ырырҕаттыбыт, техникабыт тарааһы ырырҕатта быһылаах, бэрт бытаннык уонна олус эрэйдээхтик бу бастакы түһүмэҕи түмүктээтибит. Онон күнү доҕоттор, оттон салгыы иннибит диэки хардылыаҕым. Бу бастакы түһүмэх инник арый да уустуктардаах буоллаҕына, кэлэр түһүмэхтэр биһин саныахпар арый да судургу уонна биһиги оҕолорбутугар чэпчэки буолуоҕа. Онон дьэ биэтэк оонньууга биир үктэли оҥорууга кыайыылаах буолар иһин маҥнайгы хардыыны оҥорууга хайа команда кыайыаҕай, онон биһигини кытары бииргэ буолун. Иккис түһүмэҕи саҕалыыбыт, иккис түһүмэххэ үктэниэҕи. Билигин биһиги иккис түһүмэхпитин саҕалаатыбыт уонна дьэ өссө даҕаны рекламаҕа диэри олох кылгас бириэмэ хаалла диэн этэллэр. Онон иккис түһүмэхпитин арыйдыбыт эрэ сурудаҕын билигин биһиги өссө көрүөхпүт, хайан да реклама кэнниттэн билиэхпит. Онтон мин бүгүн хатан хамаандалар Саха гимназиялара робуна тилэх баттаһа хантан эрэ Томскайтан кэллэр диэтилэр дии. Томскай. Онон дьаханна туохха сылдьыбыкытын кырты кэпсэ түҥүр баһаалыста. Томскай оскуола хаама үчүгэй күн киэн туттар оҕолор быһалаах. Томскай куоракка туохха ассамблеяҕа барбыт аныгы профессиялар туһунан туохха эти ассамблея но бахпа олор кытта көрсөн ол куораты таарча көрдүбүтүн. Онно туохха кытынныгыт иһиги? Тугу көмүскээтигит, ту кэпсээтигит ту? Онно туох уже бизнестаах дьон үлэлэрин Хайдах бизнес туһунан кэпсиир этилэр биһиэхэ. Уонна биһи бэйэбит практика курдук бизнес-проект оҥостубуппут уонна ити дьоннор бизнесменнарга көрдөрбүппүт проекторбытын. Томскай куорат дьэ төһө үчүгэйбитий? Ата үчүгэй кыра куорат эрээри биһиги тиийэппитин кытта ардахтар хаалыммыттара. Тубуйан Егорбут да дьаабыт. Оо, хата тэҥҥэ кэлбиккит дии. Сэбичи курдук оттон биһиги иккис түһүмэхпитин кылгас реклама кэнниттэн саҕалыахпыт. Онон биһигини кытары бииргэ буолун. Иккис түһүмэхпитин арыйдыбыт, иккис түһүмэхпитигэр өс хоһооннорбутун ситэрэн биэриэхпит. Онон дьэ билигин биһиги оҕолорбут ааспыт сырыыга даҕаны иккис түһүмэхтэригэр арыйды ыарырҕатар буоллахтарына, билигин оттон арааһа бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ буолуо диэн эрэх-турах санаалаахпыт уонна бу түһүмэҕи биһиги ыарырҕаппакка саҕалыахпыт. Эмиэ хайа команда чуораанын бастаан чугдардыаҕай. Уларыйыы суох, онон өс хоһооннорбутун көрүөҕүҥ. Дьэрэ. Икки тылы ситирэбит. Билигин биһиги Дьулур команда хоруйун истэбит. Күн сири сырдатар үөрэх киһини. Диэн хоруйдууллар. Бу хоруй оруннаах торуна суох дубаһалыста хоруйга көрүөҕүм. Күн сири сырдатар, үөрэх киһини биир балл эбилиннэ. Маладьыастар, билигин аны иккис өс хоһоону көрөбүт. Тэтимнээх хосто баран иһэбит. Эмиэ дьулуур хамаанда баттыыр. Олорор мутуккун кэрдимэ. Олорор мутуккун кэрдимэ диэн хоруйдууллар. Эһиги сөбүлэһэҕит уолаттар? Сөп аа. Эһиги эмиэ чурааны баттаабыккыт. Олорор мутуккун кэрдимэ, эркин этиэтэ сөп тусыһа да көрөҕүҥ хоруйга. Самай сөп, онон Сибир бал эбилиннэ. Үһүс өс хоһоону көрөбүт. Ат көһүннэҕинэ туох эрэ көстүө, быһах көһүннэҕинэ эмиэ туох эрэ көстүө. Ити тыллары ситирэбит. Ат уонна быһах туох ситимнээх тылларый? Дьэ, толкуй бөҕө түстүбүт даҕаны. Биир, икки, Сибиир Оксаммын үскэ диэри ааҕабын. Үс, хайда команда чуораанын тыһаппата. Дьэ, көрүөҕүҥ, оттон эһиги холобургутугар баар да туоҕум итиэт. Баҕар тоҕо ити Таня туох диэтигин ийэн ким этини ааты Дьулус Быһах көһөннөҕүнэ Айыы көстүү. Туох ат көһүнээнэ ас көстүү диэн курдук. Чөдүк толкуйдугут эһиэхэ томи бардық. Ат көһүнэҕин Үлэ көстүү диэн да. Быһах көһүнэ кырдьык үлэ көстөр оҕолор ааһа. Дьэ билигин көрөҕүн эрэ хорйбут туох диэн буолуохтааҕын. Хорйбутун көрдөрөбүт. Ат көһүннэҕинэ ыҥыыр көстүө, быһах көһүннэҕинэ кыын көстүө диэн буолуохтаах этэ. Кимиэхэ даҕаны баал эбиллибэт. Билигин аны кэлэр өс хоһооммутун көрөбүт. Тиэтэйи туох атаһа диэн буоларый? Ыксаан тиэтэйэн киһи тугу оҥороруй? Дьулур хамаандабаттыыр. Анаабар тиэтэйии алгыс атаһа эбэтэр аргыс атаһа дуу? Эбэтэр Биирин талыр. Аргыс атаһа. Тиэтэйии аргыс. Аргыс атаһа диэтигит да? Оччо тиэтэйдэхпитинэ аргыстаах буолабыт. Ду алгыстаах буолабыт дуу? Алгыс. Тиэтэйэн ыксаан киһи тугу оҥоруон сөбүй? Тиэтэйэн ыксаан Аргыс сылла барыан сөп. Аргыстаһан барыан сөп. Чэрэ хоруйбутун көрүөҕүҥ эрэ туох диэн буолуохтааҕый? Сөбүн сыыһатын таһарыахпыт. Тиэтийи алҕас атаһа диэн сыыһа. Алгыс да аргыс да буолбатах А диэн хаты биир букватын эрэ гыннаппыккын. Аны бэһис өс хоһоону көрөбүт. Ыт суор суор көстөммөт буоллаҕына ыт хайыырый? Итэрэбит. Бу өс хоһооно олоххо бары буолбатах. Дьиҥинэн ыт эмиэ ону гынар эрээри. Гыммат. Уксу хатаннар баттаатылар. Ыт үрдэҕинэ суор күөстэммэт диэханыбыт бии. Ыт үрдэҕинэ суор күөстэммэт. Бары үлэҕит. Дьэрэ хоруйбутун иһиттибит. Баһал истестиэҕиҥ эрэ. Көрүөҕүҥ. Ыт хаһааммат, суор күөстэммэт. Атын дьигинэн наһаа толкуйдаабыкка гынан баран итинник буолбатах. Хомойуох иһин сыыһа, билигин аны бүтэһик бу түһүмэҕи түмүктүүр алтыс өс хоһоону көрөбүт. Ылдьартан арахпат, таптыыртан арахпат. Ыалдьаттан ыарыы арахпат, таптыыртан таптал, таптал арахпат. Хаты ыарыы, ыарыы диэн тыл бар дии бу бэйэтэ. Таптал, таптал диэн бар дии. Чэрэ, Дьаҥ, ыалдьаттан дьаҥ арахпат, таптыыртан мылаана. Сүрэх. Сүрэх арахпат. Бу өс эһиги ханы да сүрэдэххит да? Дигинэн оскуолаҕа эһиги стрип буолуоххутун сөп этэ. Таптыыртан ыарыы. Дьаҥ, дьаҥ, дьаҥ. Хоруйбут оччоҕуна? Та не, не пароль. Ыалдьаттан дьаҥ Дьаҥ арахпат, таптыыртан сүрэх арахпат диэтигит. Дьэ, ити курдук биһиги хатан хамаанда хоруйдарын иһиттибит. Төһө оруннааҕын икки балл, биир балл биллэр да биллибэт ту көрөҕүҥ эрэ. Ыалдьартан илии арахпат, таптыыртан харах арахпат. Эн хараххынан көрөҥҥүн таптыыгын, ыалдьар буоллаххына оттон илиигинэн тутаҕын хайыгын. Онон хомойуох иһин ити хоруйбут сөбө суох буолар. Биһиги иккис түһүмэҕи түмүктээтибит уонна үһүс түһүмэххэ киирэбит. Үктэниэҕиҥ, салгыы ыга Толкуйда оонньоо кыай бүгүн муус устары сүрбэ 16 күнэ, муус устар 16 күнэ, онон бука бары күндү доҕотторбут биһигини кытары бииргэ уолаларгытыгар мөссө махтанабыт уонна салгыы эмиэ тэҥҥэ хардыылаҥҥыт хайа хамаанда бүгүн кыайыылаах буолуоҕун биһиги оонньуубут бэдэр миилээҕин ким аттанарын бииргэ көрүҥ. Биһиги түмэхтэрбит түмүктэр ылан көрүөҕүҥ эрэ. Хас бааллаах туруобутуй бут билиҥҥи туругунан икки түһүмэҕи түмүктээбит дьон буоларбыт быһыытынан бастатан туран оттон Дьулуур хамаанда үлэтин көрөбүт. Дьулуур хамаанда түөрт баалы сурунан турар. Салгыы Хатан хамаанда Хатан хамаанда үс баллаах тураллар, ону эмиэ эҕэрдэлиибит. Биир эрэ баалынан быысаһаллар, онон хайа хамаанда кыылаах буолара билигин киһи ыйытыыта кыаҕа суох, үһүс түмэхпитин саҕалыыбыт. Ыйытыыны бүтэһигэр диэри истэбит, өскөтүн ыйытыы бүтэһигэр диэри баттаан кэбистэххитинэ, ол хамаанда хоруйу биэрбэт. Истибит. Ханнык бары билэр тыаҕа сииктээх сиргэ үүнэр үүнээйибитин баата уонна дьуот оннугар туттуобутуй? Оппа, дьэр Александр бэккэ билэр быһыылаах, бэрт эрэллээхтик, тэтимнээхтик бастаата. Сахалыытын бөппүн эрэр подорожник тимуохта. Бохсурҕан диэх мараан да? Аха. Бес салаалаах от эбэтэр. Аха. Дьуот уонна баата оннугар тутталлар сииктээх сиргэ үүнэр тыаҕа үүнэр диэн өссө төгүл чопчулуубут. Оччоҕуна Бохсурҕан подорожник Егор сөбүлэспэт быһылаах тоҕор биллики көрөр. Өбүлэһэн да? Өбүлэһэн. Дьигинэн дьуот уонна баата оннугар туттуллар үүнээйи бу бохсурҕан буолбатах муох буолар. Сииктээх сиргэ үүнэр муох буолар. Хомойуох иһин сыыһа. Сфагунум диэн муоҕу дьуот уонна баата оннугар тутталлар эбит. Истибэтэххэ тахаан даҕаны дьуот оннугар тутталлар, баата оннугар тутталлар диэн. Иккис ыйытыы. Арый даҕаны уһун ыйытыы уонна эһиги нүн бэйэҕитин толкуйдатар ыйытыы буолуоҕа сөп, логикаҕытын үлэлэтиҥ үчүгэйдик уонна өйдөөбөтөххүтүнэ ыйытыаххытын сөп. Өйдүүргүт курдук гына этэ сатыам. Эһиги хараххытыгар сымыыты ойуулаан көрүҥ. Көтөр сымыыты. Бу көтөр кынаттаах ымыыта омос көрдөххө эҥкилэ суох овал формалаах курдук дии. Ол эрээри бу идеальный, нуччалата хата идеальный овал буолбатах. Анаан көрүҥ, кырдьык көнөтүк эттэххэ, айылҕа мындырдык анаан оҥорбут эбит бу сымыыты өскөтүн сымыыт идеальный овал формалаах эбитэ буоллар, кини хапталга түһэр түгэнигэр, ол этэр маннык плоскоска түһэр түгэнигэр көнөтүк эбэтэр иннин эрэ хоту төкүнүөр кыахтаах эбит. Онтон бу овал асимметриятын суолтатын логика көмөтүнэн быһааран көрүҥ. Эрэ сымыыт тоҕо идеальнай овал буолбатаҕа буолуой? Сымыыты ойуулаан көрдөххө үөһэ тэрий даҕаны иннигэ соҕус. Дэрэ дьолуур хамаанда биир-икки тылынан быһаарсах сал хоруйдарын биэрбит дииллэр. Мин санаабар холобура сымыыт баар дии. Таби санаабытыгар сымыыт туох курдук матрешка курдук ыйааһына барыта аллара түһэр. Оччоҕуна били хамнаабат буолар буолла. Оччо оттон идеально били форма маннык туох эбитэ буоллар хамныы сылдьар буолла. Уйаттан тыл түстэ да түһэ аалыан сөп буолла холобура. Онтон били матрешка холобура хамдаатаххына маннык төттөрү маннык миэстэтигэр туруна ааһар бутта. Ол оннук курдук. Ата сымыт турору турбат аһытар дии. Хытар да. Оттон Сөпкө толкуйдуун эркин. Ол гынан баран сытарын эмиэ уйулаан көр. Кини төкүнүйэр. Хайдах төкүнүйэрий? Ата Өскөтүн ыйааһына Маннык Оча маннык төкүнүйэр буолла кини. Бу эркин Или ыйааһына маннык бараалар тык-тык холобура. Төкүнүйэр буоллаҕына. Барыта ыйааһына кэннитигэр бар. Оттон бу туоҕар үөһээ чэпчэки. Сөп. Эркин этиитэ оруннаах буолан тахсар кырдьык бу айылҕа бэйэтэ анаан оҥорбут элбэх сымыыты харыстыырга диэн буолуон сөп. Оттон барыта дьиҥнээх нуччалатах идеальная баала эбитэ буоллар кини төкүнүйэн алдьаммыт буолан эмиһэ буолар. Оттон бу бэйэтин бэйэтигэр төгүрүччү эргийэ сылдьан кини алдьанартан харыстанар. Саамай сөп 2 балл эбиллэр Дьулуур хамаандаҕа. Кылгас ыйытыы. Дьэ болҕойуҥ. Аан дойду саамай үрдүк хайата. Дьулуур хамаандалар. Егор биллэр эрээри кырата хойутаата. Эверест. Эверест. Ая хоруйдуур саамай үрдүк хайа бу Эверест диэн буолар. Диир ол оруннаах. Эмиэ 2 балл Дьулуур хамаандаҕа биллэр. Джамалунгма диэн эмиэ тибетский аатын этиллэр, онтон бу Эверест диэн биһиги саамай үрдүк хайабытынан биллэр. 19 үйэ чонайдар Индия өттүттэн өрүппүттэрэ, онон маладьыастар сөптөөх хоруй биэрдибит. Төрдүс ыйытыы. Аха, бу төрдүс ыйытыыны эмиэ болҕойобут, арый даҕаны наһаа кылгаһа суох ыйытыы. Бу үүнээйи Персияттан төрүттээх, Англия поэттара айымньыларыгар элбэхтик хоһуйбуттара. Голландия норуота бу сибэккигэ сүгүрүйэллэр, культ оҥостоллор. Бу ханнык сибэккиний? Ыйытыы бүтэлик этэ. Дьулуурдар быраабылабытын кыратык кэстилэр, ыйытыы бүтэлик этэ. Чэ, хоруйдаан көрүҥ. Тюльпан да. Тюльпан диигит. Ая, Хоруйа тюльпан. Сөбүлээҕит тэһиги? Сөп. Аайа хоруйа тюльпан буоллаҕына, икки балл эмиэ Дьулуур хамаандаҕа биллэр. Саамай сөп. Ити курдук биһиги түөт ыйытыыны бу үһүс түмэхпиттэн ыйыттыбыт, аны икки халбыт ыйытыыны биһиги кэлэр реклама кэнниттэн хайаан даҕаны ыйытыахпыт, онон биһигини кытары бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Өссө төгүл санатабын, аныгыскы муус устар ый сүрбэ үһүс күнүгэр Уолан уонна Төлөн хамаанда кэлэн кыттыахтара. Аха, онон Төлөн уонна Уолан хамаандалар эмиэ көрөөрүн диэн ыҥырабыт. Онтон бүгүн хайа хамаанда кыайыылаах буолуоҕа биһиги бииргэ буолуҥ. Оонньуубут ортотугар киирдибит, толкуйда оонньоо кыай, өссө төгүлүтэ күн буоллун, билигин биһиги үһүс ыйытыыбыт икки халбыт ыйытыытыгар биэрэбит. Бэһис ыйытыыны болҕойобут, эмиэ хайа хамаанда чуоранан дьатыһатар эбитий. Болҕойобут, туһалаах свойствотынан лимоҥҥа тэҥнэһэр отон ханныгый? Лимоҥҥа тэҥнэһэр туһалаах свойстволаах отон. Ыс битэмиинэ элбэх отон ханныгый? Дэрэ хатаннар баттыллар. Би отон дии саныыбыт. Улах отон диигин. Аа, хаптаас хаптаас. Отон диэн. Самай дьэ лимонну кытта биир свойстволаах кыртык толкуйдаан уолаттар. Ыксаама. Хаптаас. Егор ханнык эрэ диэтин дии. Э, мен атын диэбитим була. Да? А ты Егор эткенер этен кэлэн ханнык диэбиккин? Мята диэтим. Отон болбатаҕы булу. Хаптаҕас чен оттон Ыс битэмииннээх эрээри лимону кытары тэҥ свойстволаах элбэх ыс битэмииннээх клюква диэн отон буолар, онон хомойуох иһин эмиэ баал эбиллибэт. Сыыһа. Баҕар бу ыйытыыга хоруйдуоххут, онон салгыы көрөбүт. Бүтэһик ыйытыы. Кыһын тоҕо күн сылыппатый? Оппа, манна баттаатылар хатыннар. Отон кыһын бириэмэтигэр хөп биһи сирбит маннык күнтэн ыраатар. Кини маннык эргиэр сиринэ маннык самай ыраах расстоянияҕа турар. Маннык эргииригэр, эргиэтигэр. Кыһын тоҕо күн тыкпатый диэн ыйдыбыта дьэ. Ох, тыкпатый буолбатах тыгар ди кыһын күн. Тоҕо эрэ сылыппат тымныы буолар. Тоҕо Ыраах буолан ылпаппылай. Күн хырдаҥалара аны мөлтөхтүк кэлэлэр. Хайыри онно кини. Аны мөлтөхтүк ылытар аны. Дьэ, оттон үһүөн тэҥҥэ көмөлөөтүбүт эрээри биир маннык аллараннан барар диир, биир ыраах барар диир. Тоҕо ыраах барар былай? Күнтэн. Туох барар? Фазата, фазата сир. Сир тохтор Так, сир ыраатан хаалар дуу, күн ыраатар дуу иһиттэн. Күммүт сиртэн ыраатаалар. Сир күнтэн ыраатар. Сир сир маннык күн күнтэн маннык эргиэри эргиэ Уонна биир сыл иһигэр биир круг оҥорор. Хөп. Уонна бу сайын самый чугас турар күҥҥэ. Атын кыһын маннык ыраах турар. Маннык ровно параллельно буотах буоллаҕа дьэ. Арый маннык сорох сорох сирдэргэ арый улахан расстояниелаах сорох Александр, онтон эппитин дии, кини сардаҥалары хайыырый? Мөлтөхтүк тиэллэр. Приламывай сына диин. Ото тоҕо мөлтөхтүк тиэрэ буолуй? Ыраах бар Ыраах ол иһин да. Итиннэ Оттон эн Михаил Тухтиин, ити Александр Егор ханаалара. Оттон эн Ото сөбүлэ, сөбүлэһэ булан. Икки ханаалара арыйдарыт атын хоуса. Биирбит ыраах диир, биирбит алларааннан сылдьар диир. Ол алларааннан буллаҕына кырдык чугаһын эмиэ хөп буллаҕа. Тори хайыра болу. Приламывай сыныр болу. Хайыр ыраах болун хайанды. Күн сап күн туга. Кыһын күн ханна турарый? Олох үөһэ буолбатах эдьигинэн. Егор арыйда тиитэ оруннаах оҕус буолуон сөп. Александр этиитин ылыммакка тураммыт биһиги Егор этиитинэн баал аҥарын арааһа биэрдэхпитинэ сөп буолара буолуо. Кини аллара турар. Ыраах үөһэ буолбатах, күн аллара турар кыһынын уонна ити Егор этэрин курдук кини ол саҕахха эрдэ киирэр уонна салгыҥҥа кини сардаҥалара хайырый? Атмосфераҕа тарҕанан хаалар. Онон биир баалы эбибит. Егор этиитигэр кыратык эбэн сабан. Билигин биһиги үһүс түһүмэхпитин түмүктээтибит уонна дьэ төрдүс түһүмэх. Учууталларбыт ыытыылара элбэх хоруйдары баллары биэриэҕэ. Онон оонньуубут тохтото буолла. Дьэ мантан салгыы өссө хаалбыт үс түһүмэҕи хайдах ааһыахпытый? Ким билиэҕэй, баҕар хаалан иһэр хамаанда инники күҥҥэ түһүөҕэ эбэтэр кыайан иһэр хамаанда инники күн олох элбэҕинэн куоһаран тахсыаҕа. Биһигини кытары бииргэ буолуҥ, төрдүс түһүмэххэ үктэнэбит. Билигин биһиги түһүмэхтэрбит түмүктэрин ылан көрүөҕүҥ. Үс түһүмэҕи үлэлээбит дьон үлэбит хайдах сыаналанан турарый? Дьулуур хамаанда. 10 баллаах тураллар. Эҕэрдэлиибит. Онтон Хатан хамаанда 4 баллаах тураллар. Эмиэ эҕэрдэлиибит. Биир эрэ баллына хаалан испит билигин 6 балл курдук араттыһан хааллыбыт. Онон өссө биир де хомуллан бириҥ, өссө үчүгэйдик туруулаһан бириҥ, оннуттан баҕар эмиэ эһидики күн тыгыаҕа. Билигин биэтердис тимэҕэ саҕалаатыбыт уонна таблицабытын көрүөҕүҥ. Сэттэ хайысхаттан хайа хайысханы эһиги талаҕыт. Дьулуурдар баһалыста. Химия, физика, география, история, биология, уруһуй уонна спорт. Физика. Физиканы талаллар. Дьэрэ физика ыйытыытын болҕойоҕуҥ. 30 секунда толкуйдугут быһырыга, онтон тахсыбаккара хоруйу биэриэхтээххит, баһалыста. 10 литра муус массата төһөнүй? Бириэмэ барда. Амма лицейин учуутала Афанасий Аргунов 10 литр муус маассата төһөнү диэн ыйытар, хоруйу Дьулуур хамаанда бириэҕэ. Муус хайатаҕына, Хас суу буолар Бириэмэ бүттэ. Дөрө хоруйбутун баһалыста. 10 литр муус массаты төһөнүй диэн ити курдук Амма лицейин учуутала Афанасий Аргунов ыйытта. Бу ыйытыыга Дьулур хамаанда хоруйдуур. Дөрө хоруйга бириэмэ бериллибитэ. Дьулус, Эркин. Муус тото тоҥноҕуна халгынан ааларбытта кыратык. Оччоҕуна чэпчээн биэрэр булла. Баала. Бес. Бес. Ата муус холоро тоҥор дии. Ата уу тоҥуо дии. Оччоҕуна хайыр тоҥноҕуна сжимайсы гынар уонна иһигэр бар халгыннара халгын үөскээн хаалар. Оччоҕуна чэпчиир. Уонна хас буолар эбитэ буоллар это 10 киилэ уу Чэпчиир диэн этэр буоллаххына сөп. Хас тигини? 9 эбэтэр 8 ыйын Аҕыс. курдук. Аҕыс. 9. Шелкая. Аҕыс. 9. Онтон оо наһаа 2 киилэ барахпаат буолла. 9 9 9 диэтигит. Чэ 10 литр муус массата 9 киилэ диэн бу курдук дьулуур хамаанда хоруйдаата. Билигин биһиги учуутал бэйэтин хоруйун истиэҕин. Эппиэтэ 9 киилэ. Самый сөп. Биир кубическай метреҕэ уу плотноһа тыһыынча киилэ буоллаҕына, муус биир кубическай метреҕэ 900 киилэ диэн. Онон 10 литр муус массата 9 киилэ буолар. Онон 10 баллы бэлэригэр суруналлар. Самый сөп. Билигин биһиги дьэ аны хатаннарга киирэбит. Хатаннар эмиэ олох халбат туһугар аны эмиэ баалыылар туһугар турулаабыт. Ханнык ыйытыыны истибитий? Физика хоох көттө. Уон баллаах химия хаалла, онно таҕысты география, история, биология уонна рой спорт Чэ, биһи историяны товар буут. Историяны талар. История. Дьэ, история ыйытыытын болҕойуоҕуҥ, баһалыста. Холодная война диэн өйдөбүл быһаарыытын биэрин. Дьокуускай куорат 12 нүмердээх орто оскуолатын история учуутала Михаил Хабаев этэр. Бириэмэ барда, толкуйдубут. Северный А, де? Не публичный, он Холодное Дьэ, бириэмэ бүттэ. Биһэн аабытар ити холодная война диэн вооружениелар ынык күрэхтэрэ курдук. Ким ханнык дойду быдан элбэх ынык вооружениелааҕый ол быдан күстээх диye курдук. Мин өссө этиэхпин биир. Микрофонун кыртык көннөр баҕас. Аха уонна ити быр устума. Мин ханаабар мин ханаабар холодная война диэн ити ата дьиннээх Көннөрүххэ эрэ Микрофоммуту көннөрүххэ. Дьэ, саҥар. Мин ханаабар холодная война диэн ити ата дьиннээх война объявление объявлениета суох диэбит курдук бээнээх бэйэ-бэйэлэрин кытта конкурируйсаллар уонна туох именно маннык баҕардыы шпионнарынан иин туттуохтарына буолуо опять же КГБ игин ону курдук гынан баран маннык наһаа оннук мировая война диэбит курдук буотах маннык скрытая война диэбит курдук диэтигит хаан тохтуулаах ри буолбатаҕа диэн эттигит улаата Дьэ хоруйгутун эттигит, биһи билигин ыйытыыбытын истиэҕиҥ эрэ. Эппиэтэ. Холодная война диэн Америка холбоһуктаах штаттара уонна СССР утарылаһыытын этэллэр. Бу утарылаһыыга бу государстволарбыт кардыларыгар биир да киһи өлүүлээх сэрии буолбатаҕа, барыта техническэй, экономическай, политическай өттүнэн уонна атын дойдулар нөҥүө этэ. Ол иһин холодная война дэнэр. Онон биһиги ити курдук ыйытыыны ыйытыыга хоруй иһиттибит. Уолаттар толкуйдара сөп, онон баалы эбэр тоҕостоох. Саамай сөп 8 балл эбилиннэ. Кимиэбит? Билигин аны биир ди хайысханы талыбыт. Баһаалыста, сөссө биир хайысханы. Физика уонна история көтөр. Ханныгы талабытый? Химия. Химияны талаллар, жара 10 баллы биллэр ду суохту көрүөхпүт. Менделеев таблицатын, Хотугу Муустаах акыйаан сир аннынааҕы сис хайатын, Курнашир арыыга баар вулканы туох ситимниирий? Бириэмэ барда. Толкуйдубут. Менделеев таблицата Хотугу Муустаах океан сир аннынааҕы сис хайата, Курнашир арыыга баар вулкан туох ситимниирий? Менделеев таблицата бар. Ити үһү туох ситимниирий диэн ыйытар. Менделеев таблицата Бар элеменнер баран Вулкан Время бүттэ. Дьара түргэн үлгэрде хоруй биэрэбит. Биир эрэ хоруй барар. Дьара кытат. Мин санаабар эти вулкан бии санаабытар эти вулкаҥҥа Менделеев таблицалар бар, алименнар, веществолар барыта бааллар да. Алименнар барыта бар диэтилэр. Реклама кэнниттэн билиэхпит хоруйу. Ити курдук химия ытыытыгар Амма лицейин учуутала Алена Яковлева Менделеев таблицатын Хотугу Муустаах океан сыранынааҕы сис хайатын уонна Курнашир бар вулканы туох ситимнири диэҥҥэ дьулуур хамаанда барыта Менделеев таблицатыгар баар элеменнэр бааллар диэн хоруйдаатылар. Онон билигин ыйытыыга хоруйбут төһө сөптөөҕүн, оруннааҕын билигин көрүөҕүҥ эрэ, ыйытыы хоруйугар бэйэтигэр. Эппиэтэ кинилэр бары Дмитрий Иванович Менделеев аатынан ааттаммыттара. Хомойуох иһин, кини аатын бары ааттаммыттар, онон сы-ха. Дьэ, хомойуох иһин итиннэ барыта элеменнэр бар диэн буолбакка, кини аатын ааттаммыттар диэн хоруй буолуохтаах этэ. Билигин эмиэ түргэн хордук ханнык хайысханы талабыт уолаттар? Географияны. Географияны талаллар, баһаалыста. Дьара, география барда. Географиябытын хоруйдуубут Илама лицейин учуутала Николай Захаров ыйытыыта. Саха сирин саамай үрдүк очуоһа Пик Победа ханнык хайаларга баарый? Дьара, хоруйу иһиттибит, 30 секунда барда, толкуйдуубут. Ханнык хайаларга бар идея? Биреме бүттэ, хоруйу истэбит. Биһэн аутыгар ити пик победы буллаана Дьааҥы хайытыгар баар ол. Дьааҥы хайытыгар. Хоруйу истэбит, баһаалыста. Эппиэтэ улахан чистай. Улахан чистай диэн буолуохтаах эбит. Хомойуох иһин итиннэ эмиэ баал эбиллибэт. Сыыһа. Билигин ити курдук төрдүс түһүмэҕи түмүктээтибит уонна бэһис түһүмэххэ үктэниэҕин. Биһиги бэһис түһүмэххэ хайыы үктэннибит, түһүмэхтэрбит түмүктэрин ыллан көрүөҕүҥ. Бу төрдүс түһүмэх дьэ элбэх баалы ылбыт буолуохтаах. Онон Дьулуур хамаанда хас баллаах турарын билигин биһиги көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөбүт. Дьулуур хамаанда билиҥҥи туругунан сүрбэ баллаахтар. Онтон уолаттар Хатан хамаанда 12 баллаахтар. Билигин биһиги биир тылтан төһө элбэх тыл таһарабытын хаччан элбэх баллылыахпыт. Билигин тылбытын таһарабыт, 30 секунд иһигэр тыллары таһартыахпыт. Лара бар көрдүбүтүрэ. Бириэмэ барда. Харалдьык диэн. Бириэмэ барда. Кыра. Бүттэ, ручкабытын урдубут. Бу дьэ бүтэһик түмүктүүр түһүмэххэ киириэхпит эрэ иннинэ сынньатар түһүмэхтэр буолаллар. Баһалыста, эһигиттэн саҕалыыбыт. Хатаннар, ханнык тыллаахытый? Хаар. А? Хаар. Хаар. Хаар диэбиттэр эһиэхэ барду? Суох, хаар диэн тылга биир баал эбэбит. Баһалыста дьулуурдар. Хара. Хара диэбиттэр. Бар булан икки түттэн сотобут. Хатан. Дьыл. Дьыл. Эһиэхэ барду? Бар. Бар икки өттүттэн сотобут, дьулуур этин иһэбит. Ах. Ах барда диэн. Ах диэн буоллар иһиэхэ барды. Суох. Ах диэҥҥэ биир баллы билиннэ. Хатан. Дыл, дал. Дал диэбиттэр иһиэхэ барды. Суох. Далга биир баллы билиннэ. Дьулуур. Ах. Ах. Барды. Ох. Ох биир баллы билиннэ. Баһалыста. Кыра. Хатан а? Кыра. Кыра. Бар аха. Кыра диэн тахсарын икки түтэн сотобут дьулуурдар. Ал. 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 Эһиэхэ барды. Бүттэ тылгы. Тылгы бүттэ. Салгы этэн иһиҥэр оччоҕуна алга биэри балынна. Ыр. Ыр. Ыал. Ыал. Лаах. Кылар. Кылар диэн тылы таһалбыттан хата тахсар эбит. Билигин биһи көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөбүт. Бу курдук Дьулуур хамаанда. Дьулуур хамаанда үлэтэ ол курдук 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сэтте баалы бээлэригэр суруналлар бу Дьулуур хамаанда. Антон уолаттар хатаннарбы хас баллах турар дии? 1, 2, хар уонна дал диэн тылларга бу 2 баалы бээлэригэр суруналлар. Сөп. Билигин сэттэ уонна икки баллаах бу түһүмэҕи түмүктээтибит уонна билигин көрөөччүлэрбит бука бары алтыс түһүмэххэ үктэнэбит. Түмүктүүр түһүмэх тугу көрдөрүөҕэй? Түмүктүүр түһүмэхпитин иннинэ өссө төгүл балларбытын санатыаҕыҥ. Билиҥҥи туругунан хас баллаах турабытый Дьулуур хамаанда күн бүгүн 6 түһүмэх, 5 түһүмэх түмүгүнэн сүрбэ сэттэ баллаах билибит. Онтон Хатан хамаанда 14 баллаах тураллар. Сэ билигин эһиги саҕалыыгыт биир мүнүүт иһигэр төһө элбэх ыйытыгы хоруйдугут даҕаны билбэт балаха көтүтэбит техник сөп баалы ылан иһиэххит. Бэлэмҥит? Тындылыннабыт, салгыннаҕа мүнүүтэбитин кэтэһэбит. Сыспа силлээх диэн туга аттыларый? Көтүтэбит. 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 Сэдьүк оҕонньор диэн ханнык эмни персонажай? Көтүтэбит. Тайтырылаах ис хоһооноох кылгас фольклор жанра. Таабырын. Молодец. Неустроев балыксы кэпсээнин персонажын аата? А, ким? Баһылай. Баһылай буолбатах олоҥхоҕо үс дойду тутан турар аан дойду маһа. Ал букма. Сөп, молодец. Лыах диэн тыл синонима. Көтүтэбит, көтөбүт. Киһи олох олорору төрүүр эбээт диэн ханнык айымньы персонаһын этиитэй? Николай Заболоцкай. Көтүтэбит саха бастакы поэтессата. Көтөбүт. Көхсүттэн тэһииннээх күн өркөн оҕолоро диэн кимнээҕи этэллэрий? Көтүтэбит. Ньурбачан убайын аата. Ньурбачан. Көтүтэбит. Түргэн этиинэн аҕылар саха тылынан уус-уран айымньыта. Чабархах. Маладьыас холумтан диэн тугуй? Холумтан. А холумтан диэн көмүлэ куһахха инники бар. Киһи күүһэ өйүнэн өлбөт буолуу диэн өс хоһооно ханнык айымньыттан ылыллыбытай? Көтүтэбит. Дьиэ кэргэн таптал оҕо төрүүрүн таҥарата. Билигин бу ый ханнык буола турарый? Ыйытыыны мүнүүтэ бүтүөр диэри иһиттибит, хоруйу истэбит. Дьиэ кэргэн таптал оҕо төрүүрүн таҥарата. Дьөһөгөй буолбатах. Айыыһыт. Ити курдук эһиги биир, икки, үс, түөрт эрэ ыйытыыга хоруйдааттыгыт түөрт балла билиннэ. Сыспай сэллээҕи тугу аттылары диэҥҥэ сылгы буолуохтаах этэ. Сөдьүк оҕонньор диэн Николай Кускай көмүстээх үрүйэтигэр баар Таайтарыллаах өс хоһоон табырын эттигит. Неустрой балыксыт кэпсээнигэр балыксыт былатыан, баһылай буолбатах. Олоҥхоҕо үс дойдуну тутан турар ааллук мас диэн сөпкө эппиккит. Лыах диэн тыл синонимынан тугуй? Үрүмэччи. Киһи олорору төрүүр диэн Заболоцкай Мааппа кэпсээниттэн Мааппа тиитэ, саха бастакы поэтессата Варвара Потапова, Көхсүттэн тэһинэхпин өркөн оҕолоро диэн орто дойду дьонун этэллэр. Ньырбачан убайын аата Өрөгөчөй, талаан далан тулай хоҕотугар бар. Түргэн этиинэн ааҕылар чабырҕа холумтан көмүлүөк иннитэ киһи күүһэ өйүнэн өлбөт булуу диэн улуу кудаҥсаттан ылыллыбыт өс хоһооно уонна дьиэ кэргэн таптал оҕо төрүүрүн санарыта айыһыт булуохтаах. Сөбүлүгүн эһигиттэн ыйытабыт. Эмиэ биир мүнүүтэҕэ түһэлбэх ыйытыгы хоруйдугуттан хаччоннон бэҕэтигэр биирдии балы ылыныахпыт. Бэлэмҥит? Тылына ылыныҥ, салгыннын эринниҥ, мининтэни кэтэһэбит. Охтон бараммат мастаах уолун бүппэт уулаах диэн хай дойдунуй? Көтөбүт. Чабычах диэн тугуй? Көтөбүт. Далан тулайах оҕо эмнитигэр Ньырбачан өнүрдэрин убайа туохтан кыһан оҥорбутай? Мастан. Мастан ботах чүчээскэ лааһа. Көтөбүт. Ыстыырга аналлаах туостан оҥоһуллар хара. Сөп. Никифоров Күлүмнүүр Манчаары обраһын ханнык айымньытыгар арыйбытай? Манчаары драмаҕа салгы баран ийэбит уот иччитин аата. Байнай. Ал уот ничего. Суох. Түөлбэ тыла научныдык туох дэнэрий? Салгыдалан тулайах оҕо романыгар ханнык үйэ чаҕылхайдык ойууланарый? Ханнык кэм? Күһүн. Күһүн буолбатах туналҕаннаах ньурдаах кыыс аата. Көтөр. Амма Чыгай саха норуотугар таптаммыт билиммит романа. Сааскы кэм. Сааскы кэм хара тыаччыта. Байанай. Маладьыастар Эрилик Эристэй Хачыгыр кэпсээнин геройун тоҕо Хачыгыр диэн аттаабыта буолуой? Хачыгыры. А? Хачыгыры. Хачыгырын иһин да. Ол ата хайдаҕай? Ата бэзим. Чэ, талааҕын сайыннар Александр билимэн бүттэ. Хачыгыр диэн тугу этэллэрий? Хайдах киһини этэллэрий? Хатыҥыр. Это бэдим. Хамайы хэн не хорой ох. Үлэлээн хачыгыр ер киһини хачыгыр диэн этэллэр. Ол иһин хачыгыр диэн үлэһит этеди. Биир, икки, үс ыйытыыга хоруйдаатылар. Сыһатталан көрөр була хохтон барамат мастаах уолан бүппэт уулаах диэн олоҥхоҕо орто дойдуну этэллэр. Чабычах диэн иһит Далан Тулайах айымньытыгар Ньырбачан ойуурдарын убайа сэлии муоһуттан оҥорор этэ. Чөчээскэ алааһа Толугур алаас диэн. Толугур алаастан диэн айымньы хааланар этэ. Ыстыырган аллаах туостан ыас диэн эппиккит күлүмнүүр 1906 сыллаахха Манчаары диэн драманы суруйбута. Манчаарыны бастаан кини аатын ааттаппыт киһи буолар. Уонна уот иччитин аата Бырдьы Бытык эбэтэр Хатан Тэмиэрэ диэбиккит буоллар. Түөлбэ тылын научнайдык диалектен этэллэр. Тулайах оҕормааныгар кыргыс үйэтэ көстөр. Туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо диэн этэллэр. Истибиккит дии. Сааскы кэм аммаччыгыйа хара тыаччыта байвынай эппиккит эрэлик эристин хачыгыры үлэлээн хачыгыры нихирин хачыгыр диэн аттаабыта. Билигин ити курдук үлэбит түмүктэрин көрдүбүт. Хайдах хоруйдаатыбытын биллибит. Онон баһааста кыттааччылар уонна тахсыаҕыҥ, иннибитигэр көрүөҕүҥ. Уонна дьэ хайа хамаанда бүгүн биһиги кыайыылаах буолбутун уонна хас баалынан ситэн ааспыппытын билигин биһиги көрүөхпүт, билиэхпит. Көрөөччүлэрбитигэр анаан көрдөрөбүт Дьулуур хамаанда уонна Хатан хамаанда. Хайа хамаанда бүгүҥҥү оонньуубут бэдэр миилээҕин аттаналый. Дьулуурдарга 31 баллаахтар. Эҕэрдэлээн кэбиһиэҕиҥ. Онтон Хатан хамаанда 17 баллаах тураллар. Онон Хатан хамаандаҕа эмиэ эҕэрдэ буолдун. Бүгүҥҥү оонньуу кыттыылаахтарын Дьулус. Ая Эркин эһигини өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Эһиги биэтэк оонньууга киирдигит, онон ыам ыйын силбах сыс күнүгэр эһини күүтэбит. Онтон уолаттар олох санаатын түһэримэҥ, олус үчүгэй оонньууну көрдөрдүгүт. Олох ыраах айантан аахсыбакка айаннаан кэлэҥҥит даҕаны тутатына биһиги оонньуубутугар кыттыбыккытыгар махталы кытары туоһу суруктарбытын уонна сэмэй бэлэхтэрбитин өйдүү саныы дьаргытыгар туттары баһаалыстыманы биирдии-биирдии ылбытыгар уонна ушкала чөллөстөбүт. Доҕотторчу курдук биһиги бүгүҥҥү оонньуубут кыттыылаахтарын, кыайыылаахтарын биллибит. Онон эһиэхэ баргытыгар барҕа махтал буоллун диэн ыҥырабыт. Бэйэ-бэйэтин эҕэрдэлэһэ халыҥ доҕоттор. Муус устар сүрбэһис күнүгэр эмиэ бэйэтэ кандинаҕа оонньуубутун көрөөрүҥ, биһиги бииргэ буолуҥ, үрүҥ күн анныгар, үрүҥ дьол анныгар, үс саха үөскүөҕэ, үүнүөҕэ, үрдүөҕэ. Толкуйда оонньоо кый көрсүөххэ диэри.